Atiaka oshi intae tenkae video nabayie nchere keeta ai atini nalotu ainosaki intae entasat apa naji ng'oto Ntika nashomo ildamat. Amu eetae oshi endung'et ake naji naanoto ng'oto Ntika peelo ildamat. Nemayiolo taa ajo kakwa damat amu keetae ildamat le Narok, neetae ildamat ajo sinanu naa lorkeju oodo, mayiolo ajo kakwa damat apa lelo. Naa ore apa ena tasat naji Ng'oto Ntika naa enkang olaputani eshomo. Nedumunye nerretena tenkang enye nedumunye alo ildamat naa apa enkang nayamare entito enye. Ore pee elo nejo alo kumbe etaarate duo ena tito enye olmoruo lenye. Neerai neisik entito tukul amu etiaka olmoruo kalo taa shoo nemayieu ake nainepu tenaang. Ore naa pelotu ninye ena tasat neitu eyiolou ajo etaarateki, neitu eyiolou ajo keetae duo ai nyamali, nejing ninye enkaji entito enye, neinok enkima asik neton doi tukul, tenaa kenateyiara ai toki naa ninye nayiolo, neton taa naa amu enkaputani aanyu naa iltung'anak tenkop duo nashomo. Ore taa enakata etoonta, neijito ninye enkima nelotu olaputani. Nejo naa ninye olaputani amu meeta duo orkilikuai nchere kelotu enkaputani, nejo naa alotu nelotu ainepu nejo ninye kenkitok enye natii enkaji. Netanapua duo olee mpalagilak amu eton naa duake eeta oladuo okwenyi le tedekenya, nelotu naake ninye nejo ajing'u enkaji keinuaa enkima, kumbe etii ninye entasat ajo sinanu naa empolos endapash aitirring'a amu enaewuo naa enkaji entito enye. Ore ake pee ajo sinanu naa pilotu alo ayiolou elotu, nelotu eitu taa oshi eitoki naa ninye aikilikuanisho, nejo ninye kenkitok enye natii enkaji, paa kerasaki toompalagilak ayieng entasat. Kejo entasat ajo pakir inyoo, pakir kainyoo, ai pakir natii aji. Neyieng'i entasat aayieng basi ake olaputani paa ore taa etumuta mpalagilak inakata elo ayiolou ajo enkaputani doi duo eerita. Neji naanoto ng'oto ntika peelo ildamat amu mee sidain sii ninche nena. Amaa naa entasat naidong'o olaputani ajo sinanu naa keisidai ninye ina? Nedung'ieki oshi rashe aajo toduaa ake sii mitum naanoto ng'oto ntika peelo ildamat. Mikiyiolo taa apa enaikunaki peitukui sininye ina olee amu embae torrono naa oltung'ani oidong enkaputani kake mee duo teotikinoto kejo apa ninye kenkitok enye einepua tenkaji netarate naaduo nejokino pemeinepuno ajo sinanu naa kake kajo kitobiraki ake amu meeta entoki nalaikino irmaasai aitobira. Najoki apa intae tenkae video kaliki intae pee idol ake mitum naanoto ng'oto ntika peelo ildamat amu kajo kinyorrikino pookin ajo mee entoki sidai enoto. Neeku kajoki intae maape dukuya e subscribe tenaa erishata edukuya ing'orita subscribe ning'or dii nkulie vidioi natii abori amu kumok naa ketii imbaa kumok oleng. Baa enkaputi, kiimakita imbaa naipirta enkaputi naa ore naa dii enkaputi niyiololo ajo enkishon ajo sinanu naa imbaa eng'eno ndung'et erashe etii. Neeku kaikilikuan intae ajoki emaing'urai dii nena tokitin pookin amu ketii mbaa ntokitin naitore ormoruo tenkang, ntokitin naitore enkitok tenkang tiapa, aimaka nena tokitin pooki naikilikuan intae ajoki emaing'urai. Neisulaki dii ninye kulo tung'anak kutitik. Aimaka sii doi entoki naji irporori. Aimaka irporori, aimaka irgilat, ajo sinanu naa. Naa ntokitin nena etipat oleng tiatua enkishon ormaasai naayieu pooki tung'ani neyiolou neisulaki kulo tung'anak lang kutitik ajo sinanu naa oobulu te kuna olong'i. Najo ashe oleng, kemayian intae Enkai, eng'urai nena vidioi e like ajo sinanu naa nipikipiki dii comment teneeta oltung'ani embae niyieu ninkilikuanu nkilikuanu amu kaoliki ake amu kaoliki oshiake loikilikuanu naa neret iyiook Enkai maape dukuya mataanyu kulie baa kumok oleng. Eeta enkatini sidai oleng nayieu nainosaki intae te video nalotu ashu toonkolong'i naaponu entoki naji enjore olormoti nemeyiolo iltung'anak tenkumoi naa embae taa ena nataase mee enkatini ake, embae nataase naa enkatini ina namelok oleng entaanyu amu kayiolo ajo keitiship intae oleng naa keiteng'en sii intae oleng. Najoki intae ashe nemayian intae Enkai maape dukuya ake kiriamari amu imbaa kuna eng'eno nemetumi te dikae. Najoki intae ashe oleng.